Hayvanları korumak için yerel müfettişler geliyor. Hayvan haklarının ihlali durumunda ikaz ya da ceza işlem uygulayabilecek. Türkiye genelinde olduğu gibi Gaziantep'te de hayvanları korumak için yerel müfettiş uygulaması başlatılıyor. Yerel hayvan görevlisi olarak isimlendirilecek müfettişler, hayvan haklarının ihlali durumunda ikaz ya da ceza işlem uygulayabilecek. Hayvan haklarının korunması, hayvanlara şiddet, eziyet gibi konulardaki ihlallerin önüne geçilebilmesi için 5199 sayılı kanun gereği ülke gündeminde başlayacak olan yerel hayvan görevlisi uygulamasına başlanılıyor. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Hayvanat Bahçesi Doğal Hayatı Koruma Dairesi tarafından verilecek eğitimle hayvanları korumak için yerel müfettişler yetiştirilecek. 28 Aralık 2016 tarihinde yapılacak eğitime katılan ve başarılı olan kursiyerler ise sertifikalarla birlikte görevli kimliklerini alabilecek. Yerel hayvan görevlisi olarak isimlendirilecek müfettişler, gerektiğinde hayvanlara kötü davrananlara karşı uyarı ve ceza işlem uygulayabilecekler. 180 kişi müracaat etti. Hayvanat Bahçesi Doğal Hayat Koruma Daire Başkanlığı olarak köpek barınağımızda Gaziantep'te 5199 sayılı kanun gereği ilk defa yerel hayvan koruma görevlisi eğitimi vereceğiz. 28.12.2016'da Hayvanat Bahçesi eğitim salonunda tüm halkımızı buraya davet ediyoruz. Bu 5199 sayılı kanun gereği bunlara birer tane eğitim sonunda başarılı olan öğrencilere sertifika vereceğiz. Bu sertifika sayesinde hayvanlara kötü davrananlara veya hayvanlara kötü davranışları sonunda yasal işlemler yapılması gerekenler bu sertifika gereğince de kendilerine gerekli yasal işlemleri uygulayabileceklerdir. Tüm Gaziantep halkını yerel hayvan koruma görevlisi eğitimine bekliyoruz. Şu anda yerel hayvan koruma görevlisi eğitimine 180 kişi müracaat etmiş bulunmakta. Hala da müracaatlarımız devam etmektedir. Aynen yerel hayvan müfettişi gibi oluyor. Bir yıllık kendilerine eğitim sertifikası vereceğiz. Bu sertifikayla birlikte hayvanlara kötü davrananlar, hayvanlara uyulması gereken kurallara uymayanlar hakkında da gerekli yasal işlemleri yapabileceklerdir. Bir yıl sonra bunun tekrarını yapacağız ve tekrar bunlara ikinci bir eğitimden geçireceğiz.